Абзиара шәымаз, иҳахәаԥшуа зегьы. Ишиашоу ицо аефир аҿы адырраҭара «Ахшыҩлаҵара», есымчыбжьатәи гәараҭалатәи аицәажәара мҩаԥысуеит ҳара ҳастудиаҿы абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак адгыларала. Ҳара ҳалацәажәоит иахьатәи аамҭазы ҳажәлар ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа, урҭ ҳара ҳшырзыҟоу, ҳахьынӡазыхиоу урҭ рыӡбара, рылацәажәара. Иахьа ҳастудиахь дсасны дааҳԥхьеит Закан Владимир-иԥа Нанба, бзиала уаабеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аԥсуаа раинрал, Леон иорден занашьоу, ҳаамҭазтәи ахеилак, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеранцәеи аџьеи, арбџьармчқәа рветеранцәеи рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс уҟоуп, лассы-лассы Ажәытә Совет ҳәынҭқар еиднакылоз ареспубликақәа, иахьа аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аветеранцәа рыҩнуҵаҟа имҩаԥысуа аиԥыларақәа, аилацәажәарақәа урылахәуп активла. Урҭгьы, егьырҭгьы иахьа ҳаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа гәарҭарала ҳрылацәажәарц азы иахьа ҳастудиахь уааҳԥхьеит. Хәлабзиақәа зегьы раԥхьа иргыланы Руслан Мкан-иԥа ишәыцныҳәар сҭахуп. Абри мш, ҽнак-ҩымш роуп иҵуа шәтелевидение Абаза ТВ 12 шықәса ахыҵра. 12 шықәса уиаҟарагьы қәра дуум, аха 12 шықәса зхыҵуа ацәқәа раԥхьа дургыларатәы дыҟоуп. Аӡлагарахь душьҭратәы дыҟоуп 12 шықәса зхыҵуа. Абас иахьа аӡәаҳа шьҭа дуаҩуп ҳзырҳәо, 12 шықәса анихыҵуа убри ауп. Шәарҭгьы шәтелевидение 12 шықәса хыҵуеит, убри гәыкала ишәыцҳәаҳәар сҭахуп, шәколлектив зегьы узхагылоу. Иҭабуп, даараӡа, уи ақәреи арԥыс напынҵак иҭаны агәылара аҳабла џьадыршьҭратә еиԥш даныҟаз аамҭа ҳҭагылоуп. Убри аҟынтәи уигьы иҳаднаҵо аҭакԥхықәрагьы рацәоуп, убри ҳаҵамхо ҳажәлар ажәабжь рызнагара рымаҵураҿы ҳаҵамхо Анцәа ҳҟаиҵа. Уажәы арежиссиор аҳәа лысҭоит раԥхьатәи авидеоанҵамҭа ҳлырбарц, уи ҳара ҳаицәажәара аҩаӡарагьы ахшыҩҵакгьы иҳаднаҵо рацәоуп. Ҳахәаԥшып Шьалуа Денис-иԥа ицәажәара аҟынтәи цаԥҵәахак. Ҳгәы ҳҭанархәыцит аибашьра. Хара ҳархәыцит ҳаибашьра. Ҳхы ҳнардырит аибашьра ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри еиԥш иҟоу аибашьра ҳхы ҳанамырдырзар, нас ҳара жәларык иаҳасаб ала ҳазыԥсоу егьыҟам. Ари еиԥш Аԥсны аҭоурых хәыҷы-хәыҷык ҳамдыруеи, аԥсуа жәлар ари еиԥш рхы рымгаӡац. Еиҳа еилаҳкаауа ҳалагеит аԥсуа гьама. Еиҳа еилаҳкаауа ҳалагазар ҳәа сгәы иаанагоит, сақәгәыӷуеит сара аԥсуара аиқәырхаразы хамеигӡарыла аусура шаҭаху. Ҳара азин ҳамам. Ҳара азин ҳамам даҽакала ахныҟәгара. Ҳара азин ҳамам шьыбжьаанӡа ҳаиарҭа ҳала ианацәара. Азин ҳамам ҳара. Избан акәзар, аибашьра ҟалаанӡагьы апроблемақәа ҵҩа рымамызт. Уажәы урҭ апроблемақәа ианреиҵоу ҩынтә-хынтә ирыцлеит. Абри ҳаззыӡырҩыз ацыԥҵәаха Шьалуа Денис-иԥа аԥсуареи аҭакԥхықәреи ҳажәлар рҿаԥхьа иқәгылоу аамсҭашәала иалацәажәара, уи шиҳәо, уи иҳаднаҵо, даҽазныкгьы агәра снаргоит, ҳара зны-зынла ҳаицәажәараҿы иҳагу иҳабзоу ҳаналацәажәо, хәыҷык ҳаԥсадгьыл иамоу алшарақәа рыхә иахәҭоу ахәшьара амҭакәан зны-зынла ҳалацәажәоит. Избан акәзар, абас еиԥш иҟоу ауаа злиааз ажәлар, абас еиԥш иҟоу ауаа инрыжьыз аҭынха иҳаднаҵо, хымԥада, даараӡа ирацәоуп. аибашьрагьы, аԥсуарагьы иахьа ҳаԥхьа ишьҭоу ҳуснагӡатәқәа шаҟа иҳараку ҳәа Шьалуа Денис-иԥа дызлацәажәо ахшыҩҵак схы изасырхәоз убриоуп, ҳаԥхьа ишьҭоу алхрақәа, ҩымш раԥхьа алхратә комиссиа хада аҟны агәыԥқәа аҭаҩра иалагеит, алхра аҽазыҟаҵара ҳалагеит. Ари даараӡа ҳаԥсҭазаараҿ, политикатә ԥсҭазаараҿ, аҳәынҭқарратә ԥсҭазаараҿ акырӡа зҵазкуа хҭысуп. Абри уара ушазԥшу, ари уара ишудукыло, ари уара уҩнуҵаҟа иузанарҵасои, агәҭынчымра ыҟоума, мамзаргьы агәрагара ыҟоума? Насгьы ҳаицәажәара аӷьырак азаҳкыр сҭахуп абри аӡыргара, ажәлар рҿы аицлабра ианалагалак, абри иаҳхысыз ҳазхәыцны ҳаԥхьа ишьҭоу, ухаҿы ишаауго, ушахәаԥшуа, абри ала ҳаицәажәара ҳалагар сҭахуп. Иҭабуп узҵаара азы, Руслан. Шалуа Денисович, Денис-иԥа дуӡӡа уажәы ииҳәаз ажәақәа абри ааркьаҿны дызлацәажәаз сара рецензиа асҭо сабаҟоу, аха убри аибашьра ашьҭахь ауп абри ианануҵаз. 95 шықәса рзы. 95 шықәса рзы. Убасҟан ицәырнагахьан абри ҳабызшәа, ҳаԥсуара. Усҟангьы ибозаарын иара аларҟәра ҳзалагаз. Аибашьра ашьҭахьҵәҟьа ҳарҭ ҳабзиан. Аиаша уҳәозар, абри аибашьра ҳанеилга, пату еиқәҵарагьы ыҟан, егьи, зегьы абарҭ ацымҳәҳәарқәа иахьа ҳазлагылоу аҿы ҳамнеиӡацызт. Усҟан иахьа џьара цхыраарак сабоуцхраауа ҳәа уаҩԥсы дузҵаауам. Иахьа аӡәгьы дузҵааӡом. Сабоуцхраауа аӡәы иҳәом, изакәызаалакгьы акы уцәыргар ада акыр ргәы иҭоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иахьатәи ҳазҭагылоу абарҭ алхрақәа шьҭа ԥшьынтә, хәынтә ҳхысхьеит апрезидент. Ахәбатәи. Ахәбатәи алхраҿы. Ари аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа. Аҳәынҭқарра ахада, егьырҭ, апарламенттә алхрақәа, аҭыԥантәи алхрақәа, ԥышәа ду ҳамоуп. Аԥышәа иашаны ҳхы иаҳзархәар. Аиеи, иаша ҳхы иаҳзархәар, аха егьырҭ алхрақәа раасҭа абыржәтәи сынтәатәи аҿы алхра азыҳәа убриаҟара сара сгәы, нас, тревога ҳәа уҳәозар, хьааганы. Убриаҟара ихьаазгацәаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, иаҳа ҭынч узԥшуп. Иаҳа ҭынчра сазԥшуп, иаҳа са срықәгәыӷуеит ҳарҭ иахьа апрезидентра иқәзыргылап ҳәа сгәы иҭоу, егьи агәыԥқәа иалырхны, егьи иалырхны, са срықәгәыӷуеит рхымҩаԥгашьа иҳаракхап ҳәа. Апрезидентра алхра уи, нас, ауаҩԥсы аԥсуа ицишеит, ицишеит ҳәа зысҳәо, Аԥсны ииз, Аԥсны ашәҟәы змоу, Аԥсны иаԥсуоу. Иаԥсуоу, дызусҭазаалакгьы 35 шықәса анихыҵлак апрезидент ихы ықәиргылар ҟалоит. Уи иара аҳәынҭқарра ахада ҳҳәап. Аиеи, аҳәынҭқарра ахадас ихы ықәиргылар ҟалоит. Уи иара аконституциа инаҭаз ауп. Аха убра сызнеиуа исҳәар исҭаху, абри алхрақәа ианалаго, ахӡыргара ианалаго, ахӡыргара ҟаиҵар, уи бзиоуп, ихы ӡыригар. Аха иара ихы ӡыриго аӡәы аҳәынҵәа иқәҭәаны уи аифонаҿ са схы сцәызгоит ҳәа далагар, убри ииашахаӡом. Ҳарҭ уаанӡа иаҳбоз абри акәын. Аӡәы данықәгылалак, егьи дзеиԥшроу, дызҽеим, дзыҟоу, егьи анахь-арахь егьи ҳаналагалак, иара егьиашаӡам, аԥсуаҵас иуҳәозар. Абри ауп Шалуа Денис-иԥагьы абри аԥсуара ацәыӡра абри игәы иаланы ииҳәоз, убри аҿы ҳнеины ҳаҟан. Абыржә иахьанӡа ҳнеины ҳаҟоуп. Аха са сақәгәыӷуеит иахьа инаркны, иахьатәи ҳалхрақәа Аԥсны Ахада иҿы, иара Аԥсны Ахада ихьӡуп. Иҿы дцәыӡәӡәааны дцәажәар, сара сгәы изыҟаӡам убри. Уи иара иахьа, иара иҩыза иқәгылоу, иоппонент уҳәозар, иацлабуа. Иацлабуа, ус данихцәажәа, даҽаӡәы, егьырҭ дызбарацәажәо, са дызбасацәажәо нас. Убри зны ҳасаб зуны, Ауаагьы уи иахәаԥшуан, ицәажәашьеи. Уара ари ицәажәашьа. Аҳәашьеи, рымҳәо аԥсуаа, уи ихәы шӡыригои, иацлабуа ииҳәо шиҳәои, ахәшьара иарҭо иаҳа иҳаракызар ҟалап, ихы ахьӡыриго аасҭа. Ааи, иара иҿагылоу, ари аҷкәын замана иоуп иахьа исыдгылоу. Иахьа абра сызтәылоу, нас, ателевидениаҿы инеиуеит, егьи, нас, азалқәа рҿы еизоит, ажәлар ақыҭақәа рҿы инеиуа, уаҳа зҭахым аҷкәын иоуп. Уигьы сиқәгәыӷуеит. Анцәа иџьшьоуп, абас ииуа аҷкәынцәа ахьгылоу, иҭабуп Аԥсны иахьиз ҳәа ҳәаны, иажәа далагар, уара бааԥс, ари дхатәразаап уаҩԥсы рҳәоит. Ари дзусҭада, ари дабаҟоу, ари иҟаиҵаз жәдыруа, иацы иҟаиҵаз, иахьа иҟаиҵаз ҳәа ианалага, абас иԥшьтәы ықәҵаны данцәажәоз, аҳа, иара ихы лаирҟәит, ихы иззырымгаӡеит. Ари иакәӡам илаирҟәуа, иара ихоуп илаирҟәуа ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, ҳара лассы-лассы иҳаҳауеит, мамзаргьы иаҳбоит, алхрақәа аныҟоу ауаа рхы идырхәарц иалагоит. Аҳәаанырцәтәи еиуеиԥшым атәылақәа рҿы 10 шықәсала иаԥырҵаз аԥышәақәа рхархәара. Уимоу, зны-зынла уаа аҳәаанырцәынтәигьы иааргоит, абарҭ иҳаҵарҳәҳәо ахархәара иаҳа иԥхылдахоит, иаҳа лацәшәа иоуеит, иаҳа аӡыргара иоуеит ҳәа ахархәара ҟарҵоит. Аха убри иабанӡаиашоу, нас, алацәшәагьы иабанӡаиоу? Сара зны-зынла ус сҳәоит, нас, сыхәмаршәа ҳахеицәажәогьы, шәарҭ аԥсуаа, шәа шәтәы кажьны ҽак ашьҭыхра жәдыруеит. Ҳарҭ абыржәы аҵыхәтәан ҳазқәгылаз аамҭазы ҳара ҳтәы ааныжьны, даҽаӡәы итәы шьҭаҳхуа ҳалагеит. Ҳбызшәа аанҳажьын, даҽа бызшәак шьҭырҳхит. Ҳакәашарақәа аанҳажьын, даҽа кәашарак. Ачараҿ унеир, акы, амузыкак ааҿарҵоит, излакәашо, изцыкәашо аԥсуа икәашашьа ҳамбо ҳҟалеит. Иаамсҭашәара убом, ицәырҵшьа убом, аҭыԥҳа дшааиԥхьо убом, уи иацыз акультура убом. Нас ԥшьҩык-хәҩык ачараҿы абас ироуны лахьынӡа ашьаԥаҿы идатәазар, абра хәҩык-фҩык иаацәырыргар ашәа хԥа-ԥшьба бжьыла еихаҵаны аккаҳәа аԥсышәа ашәа рҳәон. Уи ҳаҟәыҵт, уи зынӡак икаҳажьт. Аԥсуа дызлаҽырбоз иҽы аилаҳәашьа, иҽы аилаҳәашьа, иара иеилаҳәашьа. Уажәы рлажәқәа рхы кны, рлажәқәа иреиҽырбо абри аҿы ҳнеинаҳауп. Абарҭқәа зегьы урыхәаԥшыр, уи ҳахьа бзиа ыҟоуп, аиаша уҳәозар, аҿар бзиақәа ахьыҟоу ыҟоуп, абарҭ адунеи жәларбжьарақәа ихеиԥыло, егьи аҵарала ихеиԥыло, аспортла ихеиԥыло, ҳарҭ ҳхәы ҭахаӡым. Ҳазцәыԥхашьогьы ҳамаӡам, ҳазцәыԥхашьогьы традициа ҳамаӡам. Ааи. Уара, ҳарҭ аӡәы ибызшәа еиқәҳархоит ҳәа ҳаҿуп. Аурыс ибызшәа, уара аурыс иаҟара ҳарҭ аурысшәа ҳазҳәаӡом. Ирасҳәоит, уара, еиҿкааны аурыс иаҟара уара аԥсшәа удыруама, аграмматика аурысшәа удыруама, аграмматика удыруама, егьи уҩуама аурысшәала, мамоу, нас узалацәажәа. Ҳарҭ рбызшәа еиқәҳархоит, ҳбызшәа нкаҳажьын, икаҳажьыз абызшәа зеиԥшроуи? Ҳбызшәа иаахнартуа ахшыҩҵак иазыртуа бызшәак ыҟоуп ҳәа сааҭым, нас аурысшәагьы ҳарҭ хәыҷык ҳамдыруеи, ҳа ҳбызшәа ихнартуа ахшыҩҵак ихзыртуа аурыс ажәа имаӡам. Егьырҭ абызшәақәа ҳаздыруам. Иара аӡыргара ус анаҳҳәа, ма аиҿцәажәара аҿеицлабра анаҳҳәа, уаагьы абызшәа иунаҭо алшарақәа аҽынкылараҿгьы, ахӡыргараҿгьы уи иаҳа ибеиоуп. Изԥсоузеи, ари даамысҭашәоуп. Иаԥсшәа зеиԥшроуи? Иаԥсшәа азырҳәа, нас, ԥсышәала ҳа зегь ҳцәажәоит, егьиуеит, нас, ермангьы аԥсшәа иҵар, аха ари аԥсшәа ибз хаауп ауп иаанаго, ибз еиҿкаауп, ибз хаауп, иаԥсшәа, аԥсшәа акы ирҵәон. Абарҭқәа иахьҳамам. Угәы ишԥаанаго, хымԥада аԥсуа ҳәамҭагь ыҟоуп, аӡыргара зҭахым уаҩуп ҳәа. Аха нас ари уажәы азакәанаҿ ус иануп, алхра аамҭа аҿҳәара ус ишьақәнаргылоит, нас зегьы дырзымдыруазар ҟалоит, инагӡаны амҽхак арҭбаара азыҳәан аӡыргара мҩаԥырго. Аха убри ианымҩаԥырго, хаз-хазы ақыҭақәа рҿы, хаз-хазы арҿиаратә коллективқәа рҿы, хаз-хазы анаплакқәа рҿы инеины инарԥыло еиӷьу, дара иқәгылоу ауаагьы џьабаа рмырбаӡакәан, ақыҭа жәларгьы џьабаа рмырбаӡакәан, зныҭрас еиццәырҵуа, зныҭрас инеины ҭеиҭԥшлагьы, рцәажәашьалагьы, рхымҩаԥгашьалагьы али-али ицәыԥхашьоит рымҳәои, амас алхра аӡыргара мҩаԥыргозар, иаҳа еиӷьуп. Иззымҩаԥыргогьы, имҩаԥызгогьы дара рзгьы зегьы ҳзиманшәалами? Иаҳа еиӷьуп, избанзар, уажәы излаҳаҳқәа рыла нас бжьҩык, ааҩык, нас абриаҟара еиҳазар ҟалоит, еиҵызар ҟалоит, аха бжьҩык, ааҩык абыржәы ақыҭаҿы, нас уиаҟара иасны аколхоз ус иаҿым, егьи анхара ус, егьи, нас арҩар ҟалоит, арахь аџьқәреи рзыламҵаӡеит, рашәарамза ахьӡуп, арахь ҳарҭ аџьқәреи лаҳамҵаӡацт, аха реизгара бжьынтә, аантә. Уааи, абааԥсы, иҟалозар ҳәа дрыҳәо дрылоуп, избанзар ахада еизигароуп. Бжьынтә, аантә еизганы иаԥсаӡам, рызегьы еицны инеир. Иԥшӡа-ԥшӡаӡа ҳаԥсуа аҷкәынцәа ҳаҳҭқәа роуп. Ауаа раԥхьа илагылар, рцәажәашьа рбап, рхымҩаԥгашьа рбап, егьи, ирдыруа дырбап, ирзымдыруа дырбап. Убас еиԥшны иҟарҵар, еизакны зныкала иҟарҵозар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, ҳара ахәаԥшцәа ирасҳәар сҭахуп, ҳара Закан Владимир-иԥа ҳаефир ахь ианааҳԥхьоз, аицәажәара иҳамаз ала агәра сиргеит. Уажәы алхра аӡыргара ус излаго аҿы џьаргьы аӡәы кандидат дидгыланы ус дныҟәо, нас ара уажәы аефир аҿы ихы ӡырганы, нас уи аус дацхраауа иҟаиҵаӡом ҳәа. Аха абас угәы ишԥаанаго, аамҭала нас ирацәаны ажәлар, еиҳарак аинтеллигенциа, Аԥсны зыхьӡ рдыруа ауаа, Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аветеранцәа, абарҭ зегьы реиҳараӡаҩык, 99% уҳәартә еиԥш, еизшаны акандидатцәа рыштабқәа рыла ахьӡ змаз ауаа зегьы ирҭахын, амас алхраҿы рхы иадырхәеит, ԥшьышықәса рыҩнуҵаҟа имҩаԥысуаз, ԥшьынтә имҩаԥысуаз алхрақәа. Уа аӡәы изынамыгӡоз ажәа иҳәеит. Уи иара изынамыгӡеит, аха идгылаз ауаа раԥхьа рыхьӡ, раҳаҭыр, ражәа ианыԥшит. Абри аҽацәыхьчара злалҳаршари? Алхра аӡыргара анымҩаԥысуа ауаа ирылымшо, ауаа ирылдыршашәа ауаа ианрарҳәо, абри аиаша аҳәаа иҭагӡаны иҟаларц азыҳәан ауаажәлар, аинтеллигенциа, убырҭ, ҳара ажурналистцәа, абарҭ зегьы еицыҟаҳҵари ҳәа зеиӷьашьарас ишԥоубо, ушԥахәаԥшуа? Зегь реиҳа аибашьра ҳаламгарц азыҳәан. Аиеи, зегь реиҳа бзиаз убри акәын. Абри уи аԥхьа изуҳәаз еиԥш, абарҭ рызегьы еизаны акандидатцәа неины ажәлар рхы ааддырбар. Уи ашьҭахь урҭ дара рус иаҿызаат, телевидение аҿы ҟарҵома иҟарҵаат, егьи, листовкак кнарҳауама икнарҳаат, егьи, урҭ дара рус иаҿызаат, аха егьырҭ анхацәа рус ихумырҟьан, иумырхыцхыцын. Ҳарҭ иара закәанла изаҭахҵәҟьоу, сгәы иаанаго, днеины иахьа бжьҩык ааҩык ықәгылами, абас иааиԥхьаӡаат, бжьба ма 10 изқәшәаз, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, 10 ҳәа ааԥхьаӡаны изқәшәаз изаҳа инаганы аҵәы ҭиршәо. Иара изаҳаҭ уаҭанхала ҟамло, егьи, абри са дыстәуп, ари сара исҭаху дитәуп, ари ҳқыҭа датәуп, ари ҳраион датәуп ҳамҳәо, убас иҟазар зегь реиҳа еиӷьу вариантуп. Уи аҩбатәи ахәҭа сақәшаҳаҭуп, ани аԥхьатәи аҿы уи ԥхьаӡарала изықәшәаз ҳәа исзыҟаҵоу. Илшома? Илшома ажәлар раԥхьа игылара, рныҟәгара, рлахьынҵа? Фазиль Искандер ус иҳәеит Владислав Арӡынба изыҳәан, ажәлар аибашьра ианалага, ҳҽабаҳҵәахари ҳәа ахәыцра аамҭа рымҭаӡакәан, ахы рҭаны, амҩа рыҭаны, аԥсадгьыл ахьчараз ҳәа. Абри ҩнуҵҟала иазхиоума ҳәа, егьырҭ зегьы иуҳәаз, ажәла ахьӡ, ҳақыҭа дабасыхәо ҳәа имхәыцкәан. Аӡәыр ԥшьынтәи алхрақәа ирымбаӡеи, аӡәгьы дара рыԥсҭазаараҿы дшанымԥшуа иааиз ихьмырԥшкәан? Уи дара рыламыс иахәаԥшаат абарҭ зхықәҭаҵ ргыло. Зегь раԥхьа иргыланы, уара иҟаз исылшарушь ҳәа дымхәыцӡакәа днеин дықәгылазар, дсыздыруам уи дызқәгәыӷуа. Уи аконституциа иснаҭаз ала снеины сықәгылт. Ҳара ҳҭакԥхықәра дақәгәыӷуан. Аиеи, ҳарҭ ҳара иааҳарԥшроуп. Дара ртәы, уи дара ртәуп, аха ҳара, нас иныҟәиго ҳареи ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи роуми, ҳара аҭакԥхықәра ааҳарԥшроуп. Аиеи, уи иашоуп, уи ҳарҭ далҳхра, ҳарҭ ажәлар, ус рҳәоит, ажәлар ирықәнаго иоуп иалырхуа ҳәа. Уаҳа уаҩԥсы, ари асовет мчы иааӡаз зегьы, асовет мчы аныҟаз усҟан ирааӡон хадара ныҟәызгашагьы, иахьа маҵурак ирҭон, уи аҵкыс деиҳадыртәуан, ус иҟан. Уажә иахьа нас адемократиа, ҳарҭ иаҳнымаало адемократиа ҳәа акы ҳалаган, иахьа сара азин сымоуп, снеины сықәгылоит ҳәа днеины дықәгылоуп. Уи ҳахәаԥшроуп ҳарҭ. Ҳарҭ даҳбароуп. Азин инаҭт аҳәынҭқарра. Шьҭа аконституциа. Ҳара ҳҭакԥхықәраҿы иҟоуп. Уажәшьҭа ҳарҭ ҳнапы ианызароуп, аха уаагьы иаҳзааргаз абри аҵыхәтәантәи аамҭа абжьы аҭара акәымкәа, абжьы аахәара иалагеит. Абжьқәа. Убри иашаҵәҟьаны ԥыжәара гартә еиԥш иҟоума? Иахыҟоу ыҟоуп. Сара абыржәы ԥхьатәи ицоз абри Аԥсны Ахада иалхрааны, ҳқыҭаҿы иҩаганы икарыжьт атрубақәа, аӡы злаҟаҳҵаз аӡы ҳамам, егьимҳәан, нас иахьцәажәоз ирҳәан, икарыжьт. Ашьҭахь нас уи акандидат данзымааи, ааи, шьҭахьҟа иаҳгоит ҳәа. Апарламент аан. Мо, Аԥсны Ахада. Ахада иалхын, Ианаламҵ, иаҳгоит ҳәа иҩеины ирышәымҭаӡ ҳәа ирырымҭаӡеит. Уи ашьҭахь. Ара асоциалтә зҵаарақәа рыӡбара ракәӡам, ара аҳәынҭқарра иажәлар рызҵаара аӡбара иазхәыцуа. Уа еимакны, иара ақыҭаҿгьы аимак-аишьак, уара ари изаҳаҩ бжьы зуҭо, ҳарҭ ари ҳзааигеит, егьи ҳзааигеит ҳәа. Уи ирҳәо еилакны. Абыржәгьы са сызцәшәо, ахә умшәакәа дымнеиуа аҿынӡа ҳнеир ҳәа сшәоит сара. Вот убри ҟамларц азыҳәан ауаажәлар, аинтеллигенциа, ажурналистцәа, абарҭ ҷыданы нас ажәлар рус рыцураҿы, алхыҩцәа рус рыцураҿы иаҳуалԥшьа шԥоубо? Убри, аиаша, зегь реиҳа арҭ уажәы, нас, сара аибашьцәа ҳәа сызнасралацәажәар сҭахуп. Аибашьцәа, аветеранцәа илалаган, урҭгьы хәҭа, да, урҭ рыхәҭа аԥхьа игылан рҭакԥхықәра убарҭ иҟазароуп. Аха илалаган урҭ рҽыршеит. Убри азҵаара нас ҷыдала ҳазыхынҳәуеит. Уажәы аҩбатәи анҵамҭа Никәала Ҳашыг аԥсуара аҟаҵаразы хаҭала уи мҩаԥызго иҭакԥхықәреи иазкны анҵамҭа ҳахәаԥшып, нас ари атема иацҳҵап. Зегь реиҳа сара схы-сгәаҿы инхаз абри ажәлар рҽеидкылара, аамҭа анбааԥсызгьы рҽеидыркылон ӷәӷәала. Абри аԥсуа ҵасла, ахьӡи ахьымӡӷи апринцип ала, иара Аԥсны аҳ регионцыԥхьаӡа Бзыԥын, Абжьыуаа, Самырзаҟан, егьи абарҭ ауаа ахатәрақәа ҳәа иҟоу, абри ажәлар ыҟами, абарҭ рныс ззырҳәоз иҟаз, абанҭ идкыланы акәын ыҟами аус шиуаз, проблемак анцәырҵлак. Убарҭ ауаа ахатәрақәа убас иҟан. Ну, абри аныхаԥааҩ иеиԥш акәын рхы шымҩаԥыргоз. Урҭ рыламыс цқьазар акәын, раамсҭа шәара ыҟазар акәын, ражәа ҟәыш ыҟазар акәын, дара рхаҭара рҭаацәа инаркны, аӡәы илабжьуазар ыҟам, уара дызлабжьаӡо ус даҳарымҳәаратәа, абас заҳаҭыр ыҟазар акәын. Урҭ егьырацәаӡамызт, аха урҭ ирҳәаз абри аҳәынҭқар иҳәазшәа еиԥш ыҟами, ажәлар ахаҵгылуан. Абри ианакәызаалак ҳтрадициаҿы иҟан. Ажәакала, ари аус Ҽнактәи усӡам, шықәсыктәи усӡам, хәыҷы-хәыҷла ауаа рыхдырра аҿы инагатәуп. Рыхдырраҿы ареволиуциа ҟаҵаны, убри ада ԥсыхәа шҳамам агәра рго иҟаҵатәуп. Аԥсуара ҟауҵарц, иныҟәугарц азы уара ухы раԥхьа иргылан иагужьроуп. Џьара материальноума, даҽакоума, ухы иагыжьны аԥсуара ианацуҵалак, аԥсуара ианагумыжьлак, уи зегьы ирбоит, ираҳауеит, пату ақәырҵоит. Аветеранцәа ртема нас иацҳҵоит, уажәы ажәлар рԥызацәа, интеллигенциа еиҭасҳәоит, уажәы Никәала Ҷыф-иԥа ииҳәаз ахшыҩҵак рҭакԥхықәра абас еиԥш иҟоу аамҭазы ҳәа. Урҭ хаҭала аӡыргара рхы аламгалакәан, наԥшҩык иаҳасаб ҳәа, урҭ иҟарҵо ахәшьара, урҭ иҟарҵо алкаа, урҭ ҳазхьадырԥшырц зылшо, реиҿаҳарԥшыроуп. Абри аҽыҩқәа аныҵдырҟьалак, иҵдырҟьаанӡа ргәы хыҭ-хыҭуа ирыхәаԥшуеит, иаҳа излеи, иаҳа иазыҟаҵеи ҳәа. Абарҭ зегьы иара шәага-загақәа зегьы иаҳархәроуп. Ушьҭан ани аҳәынҭқарра ахада иҭакԥхықәра, уи азакәан хада инаҭо алшарақәа, азинқәа, абарҭ зегьы аҳәынҭқарратә ҩаӡараҿы инаганы ралыршаразы аҳәаанырцә, аҩнуҵаҟа ԥсадгьыл иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿы абарҭ азинқәа зегьы зауа ауаҩы иду аҭакԥхықәра, хымԥада, ауаа ирнырроуп аҩнуҵҟала. Умбои, Никәала Ҷыф-иԥа иахьиҳәоз, ианиҳәоз, даналацәажәоз, абри убас иҟоу иалхны аҳ ихы иаирхәоз ацхыраара, аҭагылазаашьа аныцәихлак, аныхаԥааҩ еиԥш ихәаԥшуан, ииҳәо ажәлар рзыӡырҩуан. Ус иҟоу дызлаҟалеи? Хьаҳәа-ԥаҳәа имамкәа иԥсҭазаара днеит уанӡа. Уи 30 ихыҵуама, 40 ихыҵуама, 50 ихыҵуама, 100 шықәса унеиргьы ҟалоит, аха иҟоуҵаз, шыҟоуҵаз. Иҟоуҵаз, шыҟоуҵаз еикоуп, аӡәы изымдыруа џьушьоит, аха зеикоуп, зегьы ирдыруеит. Иахьа иакәым ҟауҵар рдыруеит, иакәым уҳәар рдыруеит, егьи ухымҩаԥгашьа удыр, егьи аибашьра ашьҭахь Аҟәа бжак аҩнқәа кны иумазар рдыруеит, егьи анак укызар рдыруеит, зегьы рдыруеит, ирзымдыруа акгьы ыҟаӡам. Уи уара угәы иаанагоит ирыздырӡом ҳәа. Зегь дара ирдыруеит. Убас измам иахьа дықәгылан, абааԥс, Дадраа иҟоу жәдыруоу, иқәра нас инеихьазар. Ишыҟаҵатәу абас ауп. Иахьа аӡәы иҳәар, цқьа уаҩԥсы, иаԥсуа уаҩԥсы, иаамсҭа шәыҟанаҵгьы, абри Никәала изиҳәаз еиԥш, аныхаԥааҩ еиԥш изхәаԥшуа. Иахьа иҳәар, уаҵәы иҳәар, даҽаџьара ирҳәар, уа даҽаӡә дыԥшааны ирҳәар, зегьы ауаа зхәыцуа иалагоит. Уара ари аиаша иҳәозар ҟалап, абааԥсы, ҳгьежьып аԥсышәала аицәажәара. Ԥсышәала аицәажәара. Уи урысшәалагьы, аԥсышәалагьы аурысқәа реиԥш уцәажәар ҟалоит, егьи узнеиуа, узнеиуа, пату иқәымҵакәа ҳнеир, иахьа абыржәы Қырҭтәыла иаҳбо ахҭыс. Умбои? Ҳалацәажәоит. Аиеи, аҳәынҭқар, уара дутәыма, егьи тәым ҳәынҭқар иоуп, аха аҳәынҭқар абас изцәажәо, аурыс ҳәынҭқар абас изцәажәо иалагт. Са сызцәшәо, ҳарҭ иахьа пату иқәымҵакәа ҳа ҳаицәажәо ҳҿынаҳхар, даҽаӡәгьы ус ҳаихцәажәоит, ҳҳәынҭқаргьы ус ҳаихцәажәоит. Уигьы ҳамбо елементқәа ауп, ара Facebook ҳәа уамак ҟалартә. Абри азҵаара иосҭарц исҭахыз аҿы унеит, ҳара ахәаԥшцәа ирдыруеит, сара хаҭала издыруеит, усура инаҷыданы, уԥышәа инаҷыданы, асоциалтә ҳақәа рҿы, Facebook уахь иналаҵаны, уара активла иубо, иаҳәо, иугәамԥхаз, уахьцо, уахьаауа, абас иаартны уқәгылоит, иуҳәоит. Аха араҟа арыцҳарақәа иррыцҳароу ҳәа исыԥхьаӡо, зыхьӡ-зыжәла рыҽмыргаӡакәан еилаганы, ауаа ашәҟәы уа рыҽҭагаланы, еснагь иаарбалак рхы иаҭәыршьоит, нас уи зегьы ҳара иҳахәо, иаҳмыхәо, аҳәынҭқар амаӡа ҳҳәо, иҳамҳәо, ҳазегь ҳуа ҳлалаганы иҟоу зегьы еибаҳҳәоит, ҿыҭаӡәӡәаала ҳцәажәоит. Абас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа иара убраҟа, ари адунеи зегьы аԥхьоит. Ари уажәшьҭа иахьа ҳаефир аҿы еибаҳҳәогьы, иашоуп, интернетла ицоит, аха уи ихцагьы Аԥсны иҭагӡом. Аха ани асоциалтә ҳақәа рҿы иуҩуа, уи ҳәаа змаӡам ауп. Абраҟа узниуа, иубуа, узыԥхьо, абри мчыс, мҩас иамеи уи аиааиразы? Сара мҩак збоит. Ус еиԥш иҟоу ауаа аҩызара ахьрымгара, ус еиԥш иҟоу ауаа, ауаҩы исахьа нны, уара хаҭала дымбакәан иҟоу, ирыҩуа аҭак амҭара, ахамҵгылара, мамзар угәаанагара шԥаҟоу? Абра, нас, адәахьгьы ҳмеицәажәеит, абри усҟан ҳхалацәажәогьы, абри рызегьы аԥсуара алаҟәра, арлаҟәра убри ауп ҳазҿу. Уара абас изыҟалои, абас ҳзыҟои ҳәа? Уара ҳазегьы ҳаԥсуаамзар ус иҳәоит аӡәы. Ҳазегь ҳаԥсуаамзар акәхап. Абри Facebook ҳаузҿугьы убас зыхьӡ ԥсахны иакәым. Иахьа Аԥсны изакәызаалак уара иԥхашьаны иумҳәашагьы ыҟоуп. Ус ами? Аԥсуаа изаҳа, аԥсуаа абас ирыхцәажәар ихуҭахым. Ихьымӡӷушьо. Ихьымӡӷушьо ыҟоуп. Дара ахьшәҭ ҳәа иаразнак иҟалаанӡа ианырҵоит. Избанзар, сгәы иаанаго, урҭ аԥара рырҭоит, ихәҳаны ирымоуп. Негативс Аԥсны иааҟалаз, изакәызаалак ижәбаз зегьы анышәҵ, абриаҟара, абриаҟара. Аиқәаҵәа аӡыргара. Ааи, аиқәаҵәа аӡыргара. Аӷа иҭоума ҟалазшәа, атруба ԥжәан рҳәеит, амшын ҟьшьит, ауама ҟалеит. Уара амшын дунеи ақәшәижьҭеи уа, это техническая зона ҳәа иԥхьаӡоуп, мна апляж ыҟаӡамызт, руа апляж ыҟаӡам. Апляж ахьыԥхьаӡо Аԥсны Аҟәа иахамаз апляж ҳәа иахьӡын, абна ицон, ҳа иҳагәалашәоижьҭеи автобусқәа ирықәтәан, троллейбус уа ицон. Зегь уа акәын иахьцоз. Аха иахьа иҟалеижьҭеи март мза аахижьҭеи иҟалеит абри иалацәажәо. Март мза аахижьҭеи иалацәажәаӡамызт, иахьа асезон аԥсшьацәа рҿанаархоз, убри илаганы амшын шәҭалар ҟалаӡом, Аԥсны Аҟәа акаамеҭ ҟалеит ҳәа инаганы инарҵеит. Ари аҳәатәи аҳәашьеи апроблема аӡбашьеи. Ааи. Уи иашоуп. Уи ус иҳәар, аиаша сымҳәаӡеи, уара аиаша уҳәеит, аха иуҳәашагьы ыҟоуп, иумҳәашагьы ыҟоуп. Адемократиа иснаҭт, са сыбз узкӡом. Уара уи абз акәӡам. Уи это распущенность ҳәа уҳәозар, ухы иаҭәашьо зегьы. Ааи, ухы иааҭәушьо зегьы сҳәоит ҳәа уалагар, уи ԥхашьароуп. Уҭаҳцәа рҿы ус уцәажәар ҟалоу? Уҭаҳцәа рҿы. Убри иаҩызоуп. Ҳарҭ, уара, абааԥс, аӡәы иумырбан, аӡәы иумырҳан. Уи ҳамаӡам. Ажәа аԥсшәаҿы иԥхашьароуп. Иԥхашьароуп, ааи, иԥхашьароуп, иԥхашьароуп ҳа ҳзы. Ҳарҭ, нас, аԥсуаа иҳамоуп уи, ҳхы алаф алаҳхуеит. Уи культура дууп. Да. Культура дууп уаҩԥсы ихы алаф алхны, иго-ибзоу, ианиҳәо, лафла, лафла ианиҳәо. Аха асҵәҟьа са сақәшаҳаҭым. Ара аԥаса уажәа иналаҵаны иуҳәеит, сара хаҭала, хымԥада, даара иҿыцны иаасыртит сызҳәом, аха иахьцалак амилаҭ ирыдкыланы ус ахәыцра сцәыуадаҩын. Аибашьра ҳхаҳгеит, аибашьраан ақырҭқәа иҳабашьуаз ихы, ауаҩы ихы иаҭәеимшьашаз, иаҭәеишьаз, авертолиот нҭаирхоз, иҭахаз рыԥсыбаҩ анҳаимҭоз, агәнаҳарақәа иҟарҵаз зегьы нас дара ишрыхьӡаз сара агәра ганы сыҟан. Аха абыржәы аҵыхәтәан абас жәлар рызегьы еизаны, зқьҩыла ауаа ахьыҟаз, аҳәса, рыхшара, аӡӷабцәа, абарҭ ахьыҟоу, ахәыҷқәа ахьыҟоу, абас ҿыҭаӡәӡәаала ицәҳуа. Уи нас иашәаны ирҳәо, нас ателехәаԥшрала идырбо. Уи сара ҩнуҵҟала абри, нас, ари аҩыза ачымазара. Анцәа иумҳәан ҳажәлар ахьынӡаҳараку. Абжьы уаанӡа иаҳгәамԥхакәан иаҳҳәаз, уи анахь цәырҵуеит, арахь цәырҵуеит, аха инеидкыланы, ас еиԥш иҟоу са схаҿы исзаагаӡом. Аха аригьы, имҳәо, аригьы дырраҭароуп, информациоуп, ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа адунеи зеиԥшроу, уи ацәахьчареи уи аҟынтәи иаша алкаа аҟаҵара азыҳәан. Уара шԥаҟоу, ишԥоубо, ас еиԥш иҟоу ԥасагьы уҳәеит, аха ари гәаҽанызаара ӷәӷәа ҳамазарц, ҳазхәыцырц иҳаднаҵо аинформациа иаҳбаз азхәыцра, алацәажәара, алкаа азыҟаҵара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абра, нас, ҳарҭ, адунеи жәларбжьара, абарҭ аветеранцәа хеизо ҳаиқәшәоит, са салахәуп, нас, уа сеиҳабы, нас, шьҭа еиқәрала дызцаӡом, егьи уазаа, сара есыԥша шықәсык ҩынтә-хынтә ҳхеиқәшәақәа ыҟоуп. Ара акәымкәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы, аха ус рҳәоит, уара, нас ақырҭцәа аналоу, ақырҭцәа ирыдгылоугьы ыҟами, ус рҳәоит, уара абарҭ инеины рнышәынҭрақәа рбар аветеранцәа, егьи аинтеллигенциа неир ҟамлаӡои абас инықәԥшыр? Уара, иҟалоит, изыҟамлои? Аҟалара зегьы улақәхәыҩура иҟауҵоит, аха уара аибашьра ду цон, ақырҭуа дааины дҳақәлан, хықәкыс имаз 100 000-ҩык ауаа, аԥсуаа, сара 100 000-ҩык ақырҭцәа ақәсырҵо зегьы. Иаартны ирҳәоз, иҟарҵаз. Иаартны ирҳәоз, ианырҳәоз, дзусҭазаалак ветеранк дҩагыланы, уара иҟашәҵо закәи, шәанаџьалбеит. Уажәы ирхашшаауа. Ааи, ирхашшаауа. Дара уа аҩнуҵҟа, дара рҿгьы, аӡәгьы аинтеллигенциа роума, ашәҟәыҩҩцәа роума, абра уахгьы-ҽынгьы Аԥсны итәаны, ураҳа итәаз, абра Аԥсны иаауаз актиорцәа роума, егьи рызегь зыԥсы шьоз, уара иҟашәҵо закәи, арҭ ҳара ҳтәқәа роуп, ҳашьцәа роуп, ҳаԥсы хаҳшьоз ауп, ачеиџьыка хаҳфахьаз ауп, избақәҳхо, аӡә дгылам, аӡәы. 25 шықәса ҵуеит, аӡәгьы дымгылаӡеит. Абра сара, нас, аинтеллигенциа, ҵара змоу егьи ашәҟәыҩҩцәагьы абра ҳаиқәшәалоит, егьи ҳанеицәажәогьы. Уара шәҩызцәа ыҟами? Уара убарҭ акы рҳәахьоу, дзусҭазаалак аӡәк иҳәаны убахьоума, дҳамбаӡацт рҳәеит. Изхысҳәаауа, уи арҭ ажәлар, ҳарҭ макьанагьы цқьа иаҳзымдыруазар ҟалап ҳгәыла дзусҭоу. Ҳарҭ ачымазцәа ҳамоуп агәылацәа. Ачымазаҩ. Иахьагьы ҳаԥсуа бызшәа еиқәдырхар рҭахушәа, уа џьара еизганы шьоук ргахуашәа, егьи анахь-арахь изҿқәоу зегьы башоуп. Иахьа ҳазлақәыргра уажәшьҭа даҽа методк иашьҭоуп. Аибашьра, уи ргәы иҭоуп, дара ргәы иҭырымгаӡацт ари аибашьра, уи еибашьрала иаҳгоит ҳада акыр ӡбаны иҟаӡам, аха уажәшьҭа иҟәыӷоу ауаа даҽакала иазхәыцуа иалагеит, даҽакала ҳаформақәа рԥсахуа, даҽа формақәа рԥсахуа ргәы иҭоуп ҳәа ауп са изызбо. Еилкаауп. Ҳара аефир ахь уаԥхьара азҵаара ҳаназхәыцуаз, даҽа факторк ыҟоуп, убригьы салацәажәар сҭахуп. Ааигәа, мчыбжьык аԥхьа, Сербиа атәылаҿы аветеранцәа аибашьра, уигьы нас алахьынҵа, Совет ҳәынҭқарра анеилаҳа ашьҭахь 80-тәи ашықәсазы урҭгьы аибашьрақәа рацәаны ирхыргеит, милаҭ еиҟәшоуп. Аха абарҭ иахьынхо атәыла иахьмырԥшкәан, аветеранцәа, асербцәа зегьы рҽеидкыланы иаку организациа аԥырҵон, убраҟа уахь унарԥхьеит. Уи иара ахаҭа, ҳара иахьа аԥсуа Џьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, ҳаибашьра иалахәыз аветеранцәа, еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа рымоуп, зегь раԥхьа иаԥҵаз Амцахара акәын, уи нас уажәы политикатә партиоуп, уи шьҭа ветерантә организациаӡам, уи политикатә партиоуп, аха ветерантә еиҿкаарақәа убас хаз-хазны иҟалеит, нас алхрақәа аныҟалагьы урҭ еиуеиԥшым аполитикатә штабқәа рахь ирыхуеит, урҭ ракзаарагьы ԥсыҽхоит, уи ракзаара анԥсыҽхлак, ауаажәларгьы хәыҷык иаҳныԥшуашәа сгәы иабоит. Абра Сербиа иубаз, ара узлагылоу иубо, абри хәшәыс мҩақәас, ус иахьыҟоу ибзиоума, мамзаргьы ишԥоубо хәшьарас иоуҭо? Ҳарҭ, абарҭ асербцәеи сареи, егьи ҳарҭ ҳҳәынҭқарреи, Аԥсны еидызкылаз, иҟоуп адунеи жәлартә организациак, аиааицәа рхылҵшьҭра ахьӡуп, «Наследники Победы». Аҳа. «Наследники Победы». Ааи, «Наследники Победы». Иара уазхәыцуазар, Аибашьра дуӡӡа. Ааи, аибашьра дуӡӡа, убри наследники. Уи еиднакыло аҳәынҭқарқәа рацәоуп. Избанзар, нас Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҳәынҭқарқәа иалақәаз рацәан. Нас антигитлеровская коалициа ҳәа иҟаз иалахәыз рызегьы ҳарҭ ҳхы ҳԥхьаӡар ҟалоит, что мы наследники Победы. Иара организациа бзиаӡоуп ҳәа изысԥхьаӡо, иара имыӡо организациоуп. Иахагылоугьы еиҵызхуа ауаҩԥсы, аҳәынҭқар ихаҿы инеины изыҟаҵара аурыс ҳәынҭқар иоуп уажә иалагаз иара. Ҳарҭ ҳалоуп, сара, Аԥсны, ааи, Аԥсны аветеранцәа рхеилак? Ааи, Аԥсны аветеранцәа рхеилак, аветеранцәа рашьҭахь амолодежгьы ауниверситет аласҵахьеит, ашколқәа, егьи уи аорганизациа иалоуп. Арҭ телемостқәа ҟаҳҵоит, егьи иреиқәшәо, 60, 70 ҳәынҭқарра, Австралиа инаркны, егьи Америка инаркны. Ну, ари ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакра ахьеизо аԥсуаа рхаҭарнакцәа, Аԥснытәи ахаҭарнакцәа, ари лшара бзиоуп, информациа аганахьала, аӡыргара аганахьала. Аӡыргара аганахьала ибзиоуп, избанзар, сара абыржә Сербиа сахьааз, урҭгьы аибашьра ду рхыргеит. 90 шықәсақәа рзы аибашьра иалагт Босниа-Герцеговина. Иара Балкани абри аҭоурых ала уазхәыцыр, аибашьрақәа зегьы ахьеилысуаз, ахәы ахьыҵырхуаз на Балканах. Жәаԥҟангьы ирымоуп дара. Ҳарҭ аԥсуаа жәаԥҟа ҳамами, Кәыдры зырмақароу Амҭҟьалоуп ҳәа. Убрагьы, убрахь Европа иқәынхо ажәаԥҟа рымоуп. Босниа макьана иҭынчроуп ҳәа. Босниа макьана иҭынчроуп ҳәа. Босниа анҭынчымха, Европа зегь хыҵ-хыҵуа, Балкан зегь ахыџ-хыџра иалагоит, абыржәы-абыржәы ақәыршы илеиуеит, акырцх леиуеит, абас ауп изаауа. Абыржәгьы Босниа аҭынчра ыҟаӡам азы ҳауп, абарҭ аветеранцәагьы иахьа иҳәцымцуа изалага аветеранцәа Сербиа инхогьы, Босниа-Герцеговина инхогьы, асербцәа. Босниа-Герцеговина инхоз урҭ мусульманцәеи дареи еиҿагылан аибашьра иаҿын ԥшьышықәса, хәышықәса, ирыцәҭахеит 100 000-ҩык иреиҳаны ауаа. Ус аиҿагылара роут Косово инхо албанецәеи Сербиеи, урҭ еибашьра уиаҟара иҟамлаӡакәа, уиаҟара асербцәа ирмабашьӡеит. Асербцәа рҳәеит, ҳа ҳрабашьуазар, Косово акәӡам, Албаниагьы ҳгон рҳәеит. Аха иадмырхәаӡакәа Америка илалаган НАТО, 99 шықәса рзы ҳара изыруз жәдыруеит. Сербиа абри инфраструктура ҳәа иҟаз, зауад иҟаз, ацҳаума-гьы, рызегь ҵәҟьаны икарыжьит. Аха зегь шьақәдыргылт, уи ишеиҟарҵахьеит урҭ ус азаҳа еиқәшәоуп. Изхысҳәаауа, аветеранцәа иахьа илалаган аҭагылазаашьа ашәарҭа ианҭагыла, иҟарҵеит организациа. Сербиа иқәынхоз аветеранцәагьы, Республика Сербская, Босниа-Герцеговина иалахәуп, Афедерациа Босниа-Герцеговина иалахәу роуп, абарҭ еидгыланы организациак алырхт, еиҳабык далырхт, политсовет ҟарҵеит, егьи, казначей. Ушьҭа Аԥсныҟа ҳаисыр? Убри аԥышәа? Убри аԥышәа, сара, ҳарҭ нас ҳветеранцәа организациа жәдыруеит, амцахара ҟарҵеит, нас аруаа ҟалеит, нас абааш ҟалеит, нас даҽаџьара ҟалеит. Уи иахьа амцахара политическая партиа ахьӡхт, дара рхы иахьӡыртә, аха иалахәу ҳветеранцәа ракәын. Сара иахьа сыбжьы заҳауа схы нарханы ирысҳәар исҭаху, абанҭ ҳрыхәаԥшны. Ҳарҭ ҳҭагылазаашьа, ҳарҭ хара ҳамцаӡеит, аҭагылазаашьа цәгьара. Аҭынчразы. Аҭынчразы хара ҳамцаӡеит. Абра Никәала Ҳашыг изиҳәаз еиԥш, аамҭа ҳхы иаҳзамырхәаӡеит. Изҳәаз, Шала Денис, по-моему, шьыбжьонӡа ацәара. Шьыбжьаанӡа ацәара азин. Шьыбжьаанӡа ацәара азин ҳамаӡам ҳәа. Ҳарҭ 25 шықәса иаҳхаҳгаз, 50 шықәса реиԥш ҳхы иаҳархәар акәын, иаҳзамырхәаӡеит. Избанзар, цәымҵеи реиԥш ҳаихеит, аветеранцәа иҩыршеит. Иахьагьы абри ҳвыборқәа, абыржәы ҳалхрақәа Аԥсны Ахада иалхраҿы аветеранцәа ҳааидгыланы, сара исҭаху убри ауп, ҳаицәажәаны, абааԥсы, шәанаџьалбеит, ҳарҭ иахьа амаҵура иашьҭоу ҳакәӡам. Сара уажәшьҭа амаҵура суҭаргьы, иагьгьы заҳа исҭахӡам, избанзар, сара 70 шықәса сырҭагылоуп, са саашьоит уажәшьҭа. Сара иахьа аԥхӡынк ҳәа ари амцашоура иҟоу, ани сылшоит, ари сылшоит аусура, сахьа салагоит ҳәа сала, исыдыркылар, иԥхашьароуп, исыдскыларгьы ԥхашьароуп. Уи ус зегьы еилаҳкаар бзианы иахьа. Исыдскыларгьы ԥхашьароуп. Ҳарҭ иахьа иҳалшо, аветеранцәа иҳалшо, шәааи ҳаидгылап. Шәааи абас ҟаҳҵап. Знызаҵәык иҳалшозар ҳбап. Ҳахшыҩ еилаҳҵап. Ааи, ҳахшыҩ неилаҵаны, знызаҵәык шәааи иҳалшозар, аԥсшәа ныҟәҳгап. Аԥсуҵас алхрақәа мҩаԥаҳгап иҟалозар. Ухы ӡырга, ахагьы иҳәынҵәа иқәымҭәакәа. Абас ҳаицәажәаны, сара абыржәы абарҭ апартиақәа иалахәу срацәажәар сҭахуп, аҷкәынцәа аӡәык-ҩыџьак нас иаҳдыруа ами, саибашьцәа ҳауп. Уара партиагьы ҳәагьы уалаӡам. Мамоу, саргьы салаӡам, избанзар, зны салалан апартиа амцахара наԥаҳҵоз, уи саџьабаа ҳбеит, Владислав Григори-иԥа, уара иҟашәымҵан. Уи аиҿкаара. Аиҿкаара. Исгәалашәоит усҟан ишәеиҳәоз, агәаҽанызаара ишәиҭоз сгәалашәоит. Уара абри иахакәым шәкылнагоит, иҟашәымҵан иҳәан, аха ҳарҭ иаҳзымдырӡеит ҳахькылнагоз. Ауаҩԥсы акы даналаго, дироуп, ма дуасазароуп, ма дқәыџьмазароуп. Ҳарҭ зны ҳуасаны ҳиит, нас абас ҳҟалоит ҳәа ус ҳгәы иаанагон. Аха изнеиуаз ари апартиагьы зхы иазырхәоз зҭаххаз дҟалеит. Партиа система уи бзиоуп, аха аветерантә еиҿкаара, уи аполитика иалазаргьы ауеит, аха аветерантә еиҿкаара уи даҽа мчуп, даҽа хьӡуп, даҽа ҳаракыроуп. Даҽа ҳаракыразароуп. Абри иуҳәаз, хымԥада, ахшыҩлаҵарагьы ҟаҵаны, атәылаҿы абри аҭынчра мзазо, аҳәынҭқарратә шьаҭа иуасхырны иҟазар. Убасоуп сара уажәы исзааиуа ажәа ахшыҩҵак. Уара абыржәы ауаа ирҭаху агәҭынчроуп ирҭаху. Уара, абааԥс, аизара еиҭеилагахуама, абааԥс, абри, абарҭ алхрақәа збаҟало, еиҭа еиҿаагылахома, еиҭа ур-ур цәырыргома, абас илацәажәон. Ауаа ирҭаху шьҭа ргәы ԥнаҵәеит, ирҭаху агәҭынчра. Абыржәы аветеранцәа ҳааидгыланы, ҳааицәажәаны, шәааи, знызаҵәык игәаҳҭап, иҳалшогьы ҳбап, ҳарҭ аветеранцәами, ҳарҭ аибашьра ҳахысит. Ҳарҭ ҳҩызцәа ҳаваршьааит, ҳарҭ ашьа ҳбеит, ҳарҭ иаҳамбаз акгьы ыҟаӡам. Аибашьра ашьҭахьгьы нас ҟыҟҳәа-ҿыҿҳәа акы ҳаҿын. Аҭынчра еиқәшәахьеит. Аиеи, аҭынчра еиқәҳархоит ҳәа ҳаҿын. Шәааи, иҟаҳҵап. Иахьа ҳрыцхраап ҳауаажәлар. Ргәы ҭынчны абри алхрақәа Аԥсны Ахада далҳхып. Абас еибаҳҳәар сҭахуп. Иҭабуп. Ахԥатәи авидеонҵамҭа ҳларбар, ҳара ушьҭан ҳазлацәажәарц иаҳҭаху азҵаараҿы уи ҳацхраауеит. Ҳара ҳазҭагылоу аамҭа иахьа ҷыдарас иамоу убри ауп, аҳәынҭқарра ҿыц аиҭашьақәыргылара ҳҽазаҳкит. Ҵоуп, ҭоурыхла аԥсуаа атрадициа дуӡӡақәа рымоуп аҳәынҭқарра аиҿкаара аганахьала. Аха иахьатәи аҳәынҭқарреи уаанӡа иҟаз аԥсуа ҳәынҭқарреи еиԥшым. Иахьа аҷыдарақәа рацәоуп, насгьы аҭагылазаашьагьы даҽакала иҟоуп. Иахьа арыцҳарақәа иҳамоу, иахьа иҳамӡбыр зыда ԥсыхәа ыҟамкәа иҳамоу аусқәа ртәы ҳамҳәакәаны ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Аҳәынҭқарра ҳзеиҿкааӡом. Аҳәынҭқарра еиҿызкаауа ауаа, еиҳараӡакгьы аҿар роуп. Аҿар рыбжаҩык даҽаџьара ианхьаԥш, даҽа уск ианалага, аҳәынҭқарра аиҿкаара уадаҩхоит. баша ҳхы ҳамжьан. Иура Гәдис-иԥа ииҳәаз ахшыҩҵакқәа, апроблемақәа, ҳазҭагылоу аамҭа ахәшьара аҭаразы аӷьырак ҳрылацәажәахьеит, аха сара ари уажә схы иахьсырбаз, еиҳарак ҳзызхәыцырц исҭаху аҵыхәтәантәи ахшыҩҵак ииҳәаз аҿар, аиҳарак аҿар, урҭ рхы ахькыду, урҭ иаадырԥшуа, уи аԥхьа ҳазлацәажәоз аветеранцәа рҭакԥхықәра, урҭ аҿырԥшы иҟарҵо, урҭ аԥышәа иаанрыжьуа, уи измырдуа, урҭ ирымыздырц зылшо аҿар иахьатәи рҭагылазаашьа. Ҳара адырраҭара ҳаналагоз исымҳәаӡеит, Закан Владимир-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны арратә кафедра напхгаҩыс дамоуп, астудентцәа лекциа дырзаԥхьоит. Урҭ рыҩнуҵаҟа иҟоу аҭагылазаашьа, урҭ рхымҩаԥгашьа, уара ус ажәала мацара, ус наԥшыла мацара иудыруеит сҳәаӡом, уара алекциа урзаԥхьоит, иудыруеит. Саргьы сажәа хыркәша исҳәарц сҭахуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы абас 30, 35 шықәса зхыҵуа аҿар инеиԥынкылан, абас аиԥыларақәа рацәаны исыман аҵыхәтәантәи мызкы аҩнуҵаҟала. Сара даара иҿыцны иаасыртыз ауаа рацәоуп, рҵарадыррала, рхымҩаԥгашьала, ҳазҭагылоу аамҭа ахәшьара иарҭо, иаҳаҩсыз аполитикатә хҭысқәа ахәшьара иарҭо гылан. Даара интересуп, хәыҷык аҭакԥхықәрагьы ҳадзар ҟалап, убырҭ имаҷны аефир ахьгьы иахьааҳго урҭ рыхшыҩҵак ажәлар иахьырмаҳауа. Аҟынтәи уара ушԥахәаԥшуа, абри аԥышәеимдара аганахьалагьы, аҿар иахьа рҭакԥхықәра аганахьалагьы? Сара Аԥсны сгьежьны аҵарақәа санрылгагьы сгьежьны санааи, аԥхьа амилициаҿы аус зуан. Убра аҷкәын бзиа данҳақәшәалак, аибашьра ҟалаанӡа акәын уи сакырҵон. 80-тәи ашықәс. Аи, 80-тәи ашықәсқәа рзы данҳақәшәалак, уамашәа ҳаиеигәырӷьон ҳарҭ. Абыржәы уаргьы узлацәажәаз аҿар 20, 30 шықәса зхыҵуаз, убарҭ уанрықәшәа, ибзиаз ануба, угәы иаахәоит уамашәа, убри ауми? Иахьа азакәан иҭагыланы, азакәан сазыӡырҩроуп, абри закәаноуп ҳәа иԥхьаӡаны иҟоу аҿар анҳзымааӡа, ҳарҭ ҳусқәа ҽеиӡам. Ихьанҭахоит ҳус. Ихьанҭахоит, избанзар, закәанк имбаӡакәа иазҳаз, уамашәа ибоит абыржәы иахьа, уара иҟоуҵо иашаӡам уҳәар, ус изакәи, сара ус сҭахуп иҳәо. Мамзар шәара ус ҟашәҵон иҳәо. Ааи, убас изхәыцуа иоуп. Избанзар, аибашьраан хәышықәса, 10 шықәса, 15 шықәса зхыҵуаз хәыҷқәами, иахьа 40 шықәса рҿы инеихьеит. Дара рԥацәа дара ираҟароуп шьҭа. Дырааӡаӡамызт, ирааӡазгьы уажәшьҭа изааӡахыз уара идыр. Абарҭ абзиақәа урҭ, ааи, ибзиоуп. Уигьы абри иалшәаз ҳарымҳәои? Урҭ ус имаҷӡам, имаҷӡам. Имаҷӡам, ааи, ауниверситет аҿы акәзаргьы, уаагьы имаҷӡам, аха зынӡак иааӡамкәа иазҳазгьы ыҟоуп. Ааӡара зымбаӡакәа. Ну, ииаша, хымԥада, акәтаӷь былгьо иҟаӡам, еилыскаауеит. Аригьы ыҟоуп, аригьы ыҟоуп, аригьы ыҟоуп, аха абри процентла уи нас иҭҵааны ҳамаӡам, хымԥада. Уи аҭҵаара ҳҭахуп, еснагь аҭҵаара ҳҭахуп. Ҳҿар сара избахьеит аҳәаанырцә ҳҿар рыбызшәа ыҟаны, рыхшыҩ ыҟаны. Абыржәгьы иара ҳаиҳабыраҿгьы, Аԥсны ахадараҿы иааугьы аҷкәынцәа бзиаӡақәа ыҟоуп ирацәаӡаны. Рбызшәа ыҟоуп, рҟәыӷара ыҟоуп, ирҳәо рдыруеит, ируа рдыруеит. Егьи абри торгово-промышленная палата Геннади Леонид-иԥа рыцҳа дызхагылаз убри зны сиган аҳәаанырцә, уахьрыхәаԥшуа уреигәырӷьап. Абас дызласуазаалакгьы акала дсоуандаз уҳәо абас аҿар ҳамоуп. Иалхтәуп. Иалхны инагатәуп. Иахьа аҳәынҭқарра амаҵураҿы. Амаҵураҿы, ажәлар рымаҵураҿы идырҵатәуп, идырбатәуп. Аха нас ҳарҭ макьана ашароуп ҳазҿу, иахьа ари садысҵаӡом, егьи садысҵаӡом. ари ҳкомандатәӡам, егьи ҳкомандатәӡам, уи макьана ицәгьоуп. Аҿар ҳнапы рыцҳахт, сгәы иаанаго. Ну, ус, ҳара абарҭ аполитикатә еибарххарақәа, апроблемақәа аӡәи-аӡәи абри ҳшаҿыз, ихадароу аусқәа гәыгәҭаҳжьеит. Да. Дара реиӷьа, реиҳара, абыржәы уара иҟауҵаз иашаӡам, абас акәӡам изыҟауҵаз ҳәа иоуҳәар, игәникылоит, идикылоит, иаразнакы ирҽеиуеит. Аха иазҳәо, ҳарҭ иаҳҳәаӡом. Иазҳәогьы, иоуҳәарц азыҳәан ишиаҳҳәогьы. Аиеи. Кырӡа аҵанакуан. Убри усгьы ыҟоуп. Аефир ахыркәшарахь ҳнеирц сҭахуп, хымԥада ҳазлалагаз, ҳаԥхьа ишьҭоу аԥышәара, иарбанзаалак аԥышәара, ауаҩы данахысуа еиӷьу ҩаӡарак ахь дхалароуп. Аиҿкаара аганахьала, ахымҩаԥгашьа аганахьала, ахьӡ аҳаҭыр аганахьала, ауаа жьрацәарала ианеиҭанеиаалак ашьҭахь иҵегь ажәабжь бзиа еибарҳәоит. Ажәлар алхрақәа анымҩаԥыргалак ашьҭахь ҿырԥш бзиа адунеи зегьы, нас имаауеи, иахылаԥшуеи, абжьы ицои, аинформациа ицои рацәами. Узеиӷьашьара, нас аефир хыркәшоуп. Зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәҭынчра. Ҭынчрала Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхра. Убри даналаҳхлак ашьҭахьгьы ажәлар ааидгыланы, абра сыҟоуп, сабоуҭаху? Дҩагыланы иҳәо, аҳәынҭқар абри аҭыԥаҿ дцо сҭахуп, абри аҭыԥаҿ дцо сҭахуп ҳәа иалырхуа. Ижәлар ааидкыланы, аҳәынҭқарра иеиӷьтәра, ҳҳәынҭқарра, ҳАԥсны, ҳаԥсшәа, ҳаԥсуара еизҳарҳаратәы Анцәа иҳациҳәа. Амин, Анцәа иҳәа, ҳәамҭа бзиак сгәалашәеит. Ажәлар аҳәынҭқар дныҟәыргароуп, аҳәынҭқар ажәлар ныҟәигароуп, ҳныҟәеибагароуп. Убри аныҟәеибагара еснагь ҳаԥсҭазаара иацны Анцәа иҟаиҵап, иҭабуп даараӡа аефир ахь уахьааиз, ахәаԥшцәа даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Ахшыҩлаҵара», ҳара аус ҳуан ишиашоу ицо аефир аҿы, ҳастудиаҿ дыҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, аԥсуаа аинрал Закан Владимир-иԥа Нанба. Иҭабуп даараӡа, абзиараз ҳдырраҭара шәахьахәаԥшуаз азы.